Seigneur en tout temps, sa louange sans cesse en ma bouche. C'est en Dieu que mon âme se loue, qu'ils écoutent les humbles, qu'ils jubilent. Le Seigneur fait briller la lumière de sa face. Venez, adorons-le. Magnifiez avec moi le Seigneur, exaltons tous ensemble son nom. Je cherche le Seigneur, il me répond, et de toutes mes frayeurs me délivre. Le Seigneur fait briller la lumière de sa face. Venez, adorons-le. Qui regarde vers lui resplendira, et sur son visage point de honte. Un pauvre a crié, Dieu écoute, et de toutes ses angoisses il le sauve. Le Seigneur fait briller la lumière de sa face. Venez, adorons-le. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour des siècles des siècles. Amen. Le Seigneur fait briller la lumière de sa face. Venez, adorons-le. Gloire à toi, Christ, qui nous montre la lumière. Gloire à Dieu, au plus haut des cieux. Gloire à toi, Christ, qui nous montre la lumière. Gloire à Dieu, au plus haut des cieux. Prends pitié de nous, Seigneur, et nous chanterons ta gloire. Dépouillé de ses biens, privé de ses amis et rongé par la souffrance, en son malheur Job ne l'échappa, et garda sous tes yeux un chemin sans reproche. Il confessa que dans sa chair, il te verrait, Seigneur, son Rédempteur. Prends pitié de nous, Seigneur, et nous chanterons ta gloire. Aux portes de la mort, il t'a béni, Dieu qui donne et qui reprend, et tu lui as révélé tes desseins au cœur de la tempête. Ta sagesse l'a fait revivre, et sa chair a refleuri. Prends pitié de nous, Seigneur, et nous chanterons ta gloire. Me voici, Seigneur, mon cœur est dévoré par la fièvre du péché, mais le Saint véritable, celui que tu aimes est malade. Et toi, Seigneur, si tu le veux, tu peux me guérir. Prends pitié de nous, Seigneur, et nous chanterons ta gloire. Vierge très humble, intercède pour moi qui me repens de mon orgueil. Toi qui as donné à Jésus ton enfant, notre nature humiliée, pour qu'il la rachète et l'exalte à la droite du Père.
Prends pitié de nous, Seigneur, et nous chanterons ta gloire. Gloire à toi, Christ, qui nous montre la lumière. Gloire à Dieu au plus haut des cieux. Psaume 30. Reviens, Seigneur, délivre mon âme. Sauve-moi en raison de ton amour. Reviens, Seigneur, délivre mon âme. Sauve-moi en raison de ton amour. En toi, Seigneur, j'ai mon abri, sur moi pas de honte à jamais. En ta justice, affranchis-moi, délivre-moi, tends l'oreille vers moi, hâte-toi. Sois pour moi un pôle de force, une enceinte de rempart qui me sauve. Mon rocher, mon rempart, c'est toi. Pour ton nom, guide-moi, conduis-moi. Tire-moi du filet qu'on m'a tendu, car c'est toi ma force. En tes mains je remets mon esprit, c'est toi qui me rachètes, Seigneur. Dieu de vérité, tu détestes les serments de vaines idoles. Ô roi, je suis sûr du Seigneur, que j'exulte et jubile en ton amour. Toi qui as vu ma misère, connu l'oppression de mon âme. Tu ne m'as point livré à l'ennemi, tu as mis au large mes pas. Pitié pour moi, Seigneur, l'oppression est sur moi. Les pleurs me rongent les yeux, la gorge et les entailles. Car ma vie se consume en affliction et mes années en soupir. Ma vigueur succombe à la misère et mes os se rongent. Tout ce que j'ai l'oppresseur fait de moi un scandale. Pour mes voisins, je ne suis que dégoût, un effroi pour mes amis. Ceux qui me voient dans la rue s'enfuient loin de moi. Comme un mort oublié des cœurs, comme un objet de rebut. J'entends les calomnies des gens, terreur de tous côtés. Ils se groupent à l'envie contre moi, complotant de m'ôter la vie. Et moi je m'assure en toi, Seigneur, je dis c'est toi mon Dieu. Mettons dans ta main, délivre-moi des mains hostiles qui s'acharnent. Sur ton serviteur, fais luire ta face, sauve-moi par ton amour. Pas de honte sur moi qui t'invoque, monte sur les impies. Aux enfers qu'ils restent muets, silence aux menteurs. Eux qui parlent du juste insolemment, avec superbe et mépris. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Reviens, Seigneur, délivre mon âme. Sauve-moi en raison de ton amour. Quelle est grande, Seigneur, ta bonté. Tu la réserves pour qui te craint. Tu la dispenses à qui te voit.
secrets de ta face, tu les caches, loin des intrigues des hommes. Tu les mets à couvert sur la tente, loin de la guerre des langues. Bénis le Seigneur qui fit de moi des merveilles d'amour. Et moi je disais en mon trouble, je suis ôté loin de tes yeux. Et pourtant quand je supplie, tu m'écoutes. Quand je crie vers toi, Bénis le Seigneur tous les siens. Il garde ses fidèles. mais le Seigneur est tribu avec eux. Celui qui fait l'orgueilleux, Relégueur de décourage vous tous. Qui espérez le Seigneur. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles. Amen. reviens Seigneur, délivre mon âme. Sauve-moi en raison de ton amour. Cantique de Baruch, page 318. Prends courage, ô mon peuple, car tu es le mémorial d'Israël. Vous avez été vendus aux nations, mais non pour être anéantis. Vous aviez oublié votre Dieu, attristé Jérusalem, votre mère. Et voyant fondre sur vous la colère, dans sa peine elle a dit, J'avais nourri mes enfants avec joie, je les ai vus partir dans les larmes. Ils se sont détournés de Dieu, pour leur péché je subis la solitude. ils n'ont pas marché selon ses préceptes, ni suivi les sentiers de la justice. Allez mes enfants, allez votre chemin, moi je reste délaissé, solitaire. J'attends de Dieu votre salut, et déjà il me donne cette joie. La miséricorde bientôt vous arrivera, de l'Éternel votre Sauveur. Avec l'âme en deuil, je vous ai vu partir, mais bientôt vous verrez la délivrance. Le Seigneur vous rendra à moi pour toujours, dans la joie et la jubilation. Celui qui vous éprouve se souvient de vous. De lui vous vous êtes écartés, revenez chercher-le 10 fois plus fort. En même temps que le salut, il vous amènera la joie éternelle. Courage, Jérusalem, il te consolera, c'est lui qui t'a donné un nom. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 137. Je chanterai ta force, tu es le Dieu de mon amour. Je chanterai ta force, tu es le Dieu de mon amour. Je te rends grâce, Seigneur, de tout mon cœur.
Tu as entendu les paroles de ma bouche. Je te chante en présence des anges. Je me prosterne vers ton temple sacré. Je te rends grâce pour ton amour et ta vérité. Ta promesse a surpassé ton renom. Le jour où j'ai crié, tu m'exauças. Tu as accru la force en mon âme. Tous les rois de la terre te rendent grâce, car ils entendent les promesses de ta bouche. Ils célèbrent les voies du Seigneur. Grande est la gloire du Seigneur. Sublime le Seigneur, il voit les arbres, et de loin connaît les superbes. Si je marche au milieu des angoisses, tu me fais vivre la fureur des rivaux. Tu étends ta main et me sauves. Ta droite aura tout fait pour moi. Seigneur éternel, ton amour ne cesse pas l'œuvre de tes mains. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, Pour les siècles des siècles, Amen. je chanterai ta force. Tu es le Dieu de mon amour. Du livre de vie de Jérusalem au chapitre Jérusalem. La stabilité est d'abord une vertu chrétienne. Un chrétien instable ne saurait devenir un moine stable. Par ton baptême, tu appartiens au Christ une fois pour toutes. Dieu est à jamais fidèle. Son amour t'a été donné pour toujours. Il a gravé ton nom sur les paumes de ses mains. Que son nom reste écrit sur ton front et posé sur ton cœur. Par ce caractère ineffaçable, tu es marqué par Dieu, greffé en Christ, fondé en lui, crucifié avec lui et habité par lui. Ayant été ainsi saisi, tu ne dois t'en dessaisir. Ayant mis la main à la charrue, tu ne dois retourner en arrière. Que ta vie soit donc attachée à Jésus-Christ. Si tu tiens ferme, avec lui tu vivras, car même dans tes infidélités, il demeurera fidèle. Ta stabilité monastique est donc d'abord pour toi cette stabilité baptismale. Souviens-toi toujours de Jésus-Christ. Tu as été marqué d'un sceau indélébile par l'esprit de la promesse. La stabilité est aussi le fait de ton état d'âme. Le propre de la moniale ou du moine, c'est la constance, la persévérance, la durée dans les épreuves, la ténacité dans les combats. Quand tu auras un peu souffert, le Dieu de toute grâce te rétablira lui-même, t'affermira, te fortifiera, te rendra inébranlable. C'est dans cette fermeté d'espérance et de foi que se construit la stabilité véridique. Vise à l'égalité d'humeur dans les vicissitudes, sois patient, sois calme et vis tranquille. Que tout en toi, jusque dans ta manière d'être, de parler ou de marcher, traduise un homme ou une femme nerveusement et affectivement en place. Dans les hauts et les bas, garde un fond de sérénité. Sans enthousiasme exubérant, sans abattement excessif, sois stable. Stable dans ton âme, stable dans ta foi, stable dans tes choix, stable dans ton amour de Dieu. Si tu vis cela, tu sauras découvrir aussi le sens de la stabilité monastique. À Jérusalem, elle ne sera guère d'ordre géographique puisque les fraternités n'y sont normalement propriétaires de rien.
Mais elle est dans la présence fidèle au monastère, dans ton effort pour y demeurer en cellule, ton refus de vouloir toujours aller ici ou là. Heureux ceux qui ne rêvent plus d'un autrement ou d'un ailleurs et se mettent à pousser de vraies racines. Alors seulement ils portent du fruit. Jérusalem, Jérusalem, toi qui tues les prophètes, tu n'as pas reconnu le temps de ta visite. À toi, Seigneur, la miséricorde et le pardon. Tu nous as châtiés à cause de nos fautes. Et nous n'avons pas cherché à apaiser ta face en revenant de tout cœur à ta vérité. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. Gloire à toi, Seigneur. En ce temps-là, Jésus disait aux pharisiens: il y avait un homme riche, vêtu de pourpre et de lin fin, qui faisait chaque jour des festins somptueux. Devant son portail gisait un pauvre nommé Lazare, qui était couvert d'ulcères. Il aurait bien voulu se rassasier de ceux qui tombaient de la table du riche, mais les chiens, eux, venaient lécher ses ulcères. Or le pauvre mourut, et les anges l'emportèrent auprès d'Abraham. Le riche mourut aussi, et on l'enterra. Au séjour des morts, il était en proie à la torture. Levant les yeux, il vit Abraham de loin et Lazare tout près de lui. Alors il cria: Père Abraham, prends pitié de moi et envoie Lazare tremper le bout de son doigt dans l'eau pour me rafraîchir la langue, car je souffre terriblement dans cette fournaise. Mon enfant, répondit Abraham, rappelle-toi, tu as reçu le bonheur pendant ta vie et Lazare le malheur pendant la sienne.
Maintenant, lui, il trouve ici la consolation et toi la souffrance. Et en plus de tout cela, un grand abîme a été établi entre vous et nous, pour que ceux qui voudraient passer vers vous ne le puissent pas, et que de là-bas non plus, on ne traverse pas vers nous. » Le riche répliqua : « Eh bien, Père, je te prie d'envoyer Lazare dans la maison de mon Père. En effet, j'ai 5 frères, qu'il leur porte son témoignage, de peur qu'eux aussi ne viennent dans ce lieu de torture. » Abraham lui dit : « Ils ont Moïse et les prophètes, qu'ils les écoutent. » « Non, Père Abraham, dit-il, mais si quelqu'un de chez les morts vient les trouver, ils se convertiront. » Abraham répondit : « S'ils n'écoutent pas Moïse ni les prophètes, quelqu'un pourra bien ressusciter d'entre les morts, ils ne seront pas convaincus. » Acclamons la parole de Dieu. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, c'est notre foi, ses prophètes. Celui qui nous accroche à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il s'arrête avec nos pères et souvenir de son alliance sainte. C'est mon juré, notre Père Abraham, de nous donner affranchis de la crainte et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut, en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Ô Dieu saint, ô Dieu fort, ô Dieu immortel, aie pitié de nous. Pas engloutir par les enfers, de ta chair et de ton sang, souviens-toi. Ils ont nourri nos âmes et nos corps. Ô Dieu saint, ô Dieu fort, ô Dieu immortel, aie pitié de nous. Gloire au Père Tout-Puissant,
Sauveur. Gloire à l'Esprit, le Consolateur. Ô Dieu saint, ô Dieu fort, ô Dieu immortel, aie pitié de nous. Comme nous l'avons appris du Sauveur et selon son commandement, nous osons dire: Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Amen. Prions le Seigneur. Dieu qui aime l'innocence et la fait recouvrer, oriente vers toi le cœur de tes fidèles, pour que docile à ton esprit, il soit ferme dans la foi et vraiment efficace. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Bénissons le Seigneur. Nous